Tabuk tei bukhuk chwng tini omo kheno khoroksa bukhuk onek jajesokmano hamjakma bisingtwi mono bachoi se talia rwma nugwi tongo chwng bo bwskango nai tongphuru. Hinkhe nono je tabuk nwng to first round rwchapma pore, second round rwchapma pore, jajesokno onek chajagwi bachoi se talia rwi nono hamjagwi tongkhe nwng le nwng bwtwi khe rwchabwi, nwng ba khe omo hai khe khorang kwtwi bai rwchabwi jajesokno aswk nwng impress khaima sagra di. Omo to ani Kaitorni hamari sanai. Bo ano bini hamari ri toni yang khe ang aswk jora teibo sokpai manglak khamu. Hingkhe ani je o khorang rok bini no bo rwmani bagwi no ang bo mano. Hingkhe puila to Kaitorno hamari, mane bo hamari ri tonima bagwi ang hambai, hambai sana phano sai paiya amo Kaitorno to. Hingkhe judges rok aswk hamjakmani je samani ang onek kha srangwi ma tongkha, kha tongthogwi ma tongkha, hingkhe tabuk result ni. Ke judges to nono direct sai rikha, nono tamo hwnai, je gani composer omo hai rok hwnwi khlai rwnai ba nono khlai phano mano omo hai hwnwi sai tongo, hwnkhe ba nwng to onek, nwng omo hai rogo mane gan rok to agi rogo swijak tongo sagra di. Ang gan le kaisa phano swiya kho. Agi English gan kaisa swikha, to bo omo ang haino swi toni ma ta. Hinkhe English gan rok haino swiyo ta? Amo hwnkhe ang saichung haino swi naiyo ta tei. Mane Kokborok gan rok hai phano swiya kho na? Swi naijakya. Hinkhe nwng Tripura Idol o nwng je rwmani, bo phano thekle nwng mane aswk je gan je rwchapwi tongmani, je song rwchap tongmani, bo phano theke nwng bwkha, mane bwkha phai nwng rwchap kha sagra di. Ang chwrai phuru class 4 tong phuru, chini yango advance Christmas program wngmani, hingkhe aphuru ani babu aphuru father khai tongo, Believer Church ni, hingkhe aphuru khai tong phuru, mane program o invite khaijagwi thangkha, hingkhe thangmani no, hingkhe ani bai song, dara song participate khai tonglaio. Hingkhe ani bwkha bo tamo jani bo rwchapnani muchungmani, sai se maliya, hingkhe ang bo amano sakha, ang bo participate khai nainai je gan manma tongmani no hinwi, amtwi kheno guitar bai practice bo khaijakya, amtwi kheno kasai rwchapkha, hingkhe amtwi kheno rwchabwi thangkha. Mane nwng puila phuru audition rwphuru, audition rwphuru rogo bwkha rok kwlai kha sagra nwng puila puila audition rwi tongphuru. Audition rwphuru hingkhe ang nervous khe onek se wngkha puila ba, hingkhe haiphano rwchaptwi rwchaptwi nervous wng tongphano ekbar confidence wngwi rwchapwi chakha ani ate hai uansukha hingkhe amo kisa ham thango. Amo khe nwng tong ta hingkhe, khajang takhuk jong nukna, bo hingkhe onek chini bukhukjwk onek khorang kwtwi bai khe rwchabwi lukurokno bini hamjakmung tei lukurokni hamjakmung manwi tongo tabuk jora tei hingkhe abono mono semi final bo haino hai norok support khaiwi final round jora sogwi rwdi. Abono chini thinang jatini bisingtwi abono sana muchung hwnkhe nwng to onek tabuk jora twi to nini judges rok to nono onek hamjakha. Nwng le je nwng tikinai na tikiya abo nwng nini bwkha rok le nwng bo twi uansuk tong? Judges rok direct sai rikha nono khulugwi no hai da? Ang tikinai tikiya amo to ani performance se tong sio tabuk. Ang kaham khe khai thang khe ba ang hope khaio ang tikinai. Hingkhe ani amo ang swrwngma na nangnai ta kwbang. Judges rok le nono tom tom rok ni sakha? Judges rok saka, kaham no khaikya, hingkhe final o bo nukna nangana tei rok saka, hingkhe mane onek kaham kaham saka. Hingkhe do thaisaswk chini lukurokno bwkha kwchang rwi nwng do tal theater o phaijak ba. Nwng to haino ang saiman tongo, nwng haino thanai. Ani bwkha o tongo hingkhe thinang jati bising mono no all the best, nwng teibo bwskango thanai hinwi chwng bwkha khaio. Bwkha khaio hingkhe nwng teibo nini khorang kwtwi bai khe chini lukurokno kisa bwkha nwng je rwchap phaimani theater round, second round o je rwchap mani theater round o, obo gan kisa lukurokno. O aini grwi nangha, o aini grwi nangha, o aini grwi nangha, naidi naidi ko, naidi naidi ko. Nini baoye khaja rangtang, nini baoye khaju sanggai, nini baoye bingi kabiha. Nini baoye khaja rangtang, nini baoye khaju sanggai, nini baoye bingi kabiha. Hambai. Hambai kwkhwino, hwnkhe bini khorang onek kwtwi, obono judges rokni bwkhano khogwi sikha bo. Omo kheno mono tabuk semi final rogo bo nukna nangnai tei final rogo bo nukna nangnai hinwi judges rok sai tongo hwnkhe judges rok onek mono hamjagwi bachawi se mono salute rwo tei yaphak khorobwi mono teibo mini sakni kuchuk kanani bagwi, yakhli kanani bagwi mono teibo support khai tongo judges rok bo hwnkhe. Omo nini sinimung sakar swkang, nini sinimung lukurokno sai rwgra. Ani mung Plongsmaiti Reang, hwnkhe ani para ni mung Khakhomthai para, Dasda Kanchanpur, North Tripura. Pori tongma le boro pori tong? Ang pori tongma khai Rajarshi College o first semester BSc Botany khai tongo. Khana takhuk bising nukha na, chini bukhukjwk pori twi phano mini sok tongma bai, mini hamjakmung tai mini gan no hamjakma bai bo omo kheno kuchuk kana hinwi twrwk twrwk chini Tiprasani sinimungno tai chini Tiprasani bukung kuchuk karnani bagwi tai chini Tiprasani thinangno kuchuk karnani bagwi bo omo kheno bwkha thonjak, omo kheno chwng omo thinang jati omono all the best khaio. Tamo hwnkhe bo onek khorang kwtwi bai khe rwchabwi tai chini lukurokno khwnarwi torma bagwi tei bo teibo bwskango thanani bagwi chwng chini thinang jatini bisingo surio tai mono teibo all the best khaio chwng. Hwnkhe nai tongdi kha comment bisingtwi bo sadi tai thinang jati je nai tongnai rokno khajang takhuk bwskango jotono no hambai, jotono no khulumkha.